Eikhoi amuk hana khuntaklaroi haiba thimda Chahi tarit khuntakpa ningsing thouram ngrang hozagi pakhangba fil pub Nandapur da pangthokhare Manipuri Culture and Sports Development Society Assam pakhangba Social Welfare Society pub Nandapur na Man League Manipur ga khusam naduna pangthokiba ningsing thouram aduda Man League Manipur ge President Thouram Chauba Manipur Culture and Sports Development Society Assam ke President Khoirol Navadi Pakhangba Social Welfare Association pub Nandapur ke President L. Suren Singh Manipuri Development Council ke Vice Chairman Katramium Zeten Manipur Sahitya Parishad Assam Hozai District Committee ke President Tensubam Manihar Man League Manipur ke Advisor Oinam Pradeep amuk ke President Khaidem Thoiba Hozai Jila Parishad ki Chairperson Junti Bora Manipuri Development Council ke Member Thangzam Irabot Council ke Member Laitunjam Akham Rasbari GPC ki Member Ketrimim Zibon Amadi Dalokri Anchalik Panchayat ki Chairperson Laison Asokna Thouram Mapu Oina Saruyaki Pop Nandapur dagi Angom Kameshorna Lusingduna Ining Thau Singlin Nongdren Khomba Gambir Singhi Satam da Laishukatuna Thouramadu Hoduki Thouramadu da Handak Chahi ki Oina Pop Nandapur Hozai ki Torem Kamal Singh da Ining Thau Singlin Nongdren Khomba Gambir Singh Khonga Award Hozai ki Kathal Tali dagi Thangzam Ingen Singh da Manawibungo Singthang Len Pamhiba Narasing Khonga Award aduga Atauba Sana Hera Chandra Award na Imphal dagi Moirangthem Indrajit Elias Mairabada Pidu Naikai Kumnabu Utki Nat ki oiba culture item kayasu utkiba thoromadu da saru yakiba Man League Manipur ke President Swayam Chaubana haikibada Brahmaputra Valley ki tongan bamafam singda Chahi tarit khuntakpa ningsing thouram asi pangthoktuna lakli lisingani shupna taruktagi hoduna pangthoktuna lakliba thouram asina choina khundariba maitei singama toina punsindaba yade punsilabadi kanasu maithiba piba punsilabadi kanasu kananasu maithiba piba ngamde haibadu mayek sengna takpa ngamli mapal gi chaitheng kaya maitei furupta achoba singnaba kaya pirakli masida natana mapal da choina tariba igi iraicha singdasu masimak thoukloi hainingai leite maramaduna Eikhoi punsindaba yade Eikhoi amuk hana khuntaklaroi si haina mahakna makha taki